Talofa lava o a'u o Eti Fuimoana McCarthy, o aso lua o vaiaso ta'itasi mai le 10 i le taeao, o lo'o auina atu ai le polokalame Toe Tepa i le Aiga. O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aoga auā le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e tāua faatasi ma so matou manatu e fesoasoani lea auā se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma a'u Eti Fuimoana McCarthy i aso lua o vaiaso ta'itasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 15.93 AM. Ia, e lagona lava le fiafia ma le faafetai i luma o le Atua i lenei foi aso fou, ua Ia foaina i lo outou soifua foi ma lou ola. Mafai ai foi ona maua lenei avanoa taua e tatou te mafuta ai pei lava o tulaga masani. Ua lava se faaopoopoga o lenei polokalame o le Toe Tepa o le Aiga i le aiga i vaiaso Sa taitasi. Lea le agaga faaaloalo tele lava ma le fiafia faiae i luma o lo tatou Tama i le Lagi. E faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele lava i lau faafofoga tapuai Samoa. Pea lava o faapena ona e faafofoga pe te silasila mai ai foi ma e mafuta mai ai i lenei taeao. Ou te faafeiloai atu ma le fiafia tele ma le faafetai. Viia lava lo tatou Tapaau i le lagi, ona o Ia lava ou te talitonu sa Ia taitai ma faapena ona aumaia lo outou soifua, ia ma lou foi ola i lenei taeao fou, e viia lava o Ia. I le agaga faaaloalo tele lava, ia ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo, paia maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa. Pei lava ona ou avatu i tupu ma tamalii, e le mafai e se faamatalaga a'u nei na o le tinā lava ona faaopoopo pe toese outou paia ma mamalu, ae ofo alofa ma faafeiloai atu i tupu ma ee o Samoa. Ia e faapena foi ona faafeiloai atu i le aufaigaluega a le Atua, so o se fatafaitaulaga kerisiano uma lava, o e o tautua ua le talaiina o le talalelei a Iesu Keriso. Ia e ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i lenei foi taeao fou. Faafetai, faamalo le galulue. Faafetai le tautuaina o le talalelei e Iesu Keriso. Faamalo lava le lototetele. Ia e faapena foi e le faagaloina le aufaigaluega ua malolo manumalo. Paga le matagofie o lo o vaaia pea lo outou lagolagosua, galulue faatasi i totonu o Ekalesia, o aiga, ia e faapena foi totonu o le tatou community o lo o outou taulamua ai le tele o le tautuaina o tatou tagatanuu, ia aemaise le galuega paia a le Atua. Talofa lava. E faapena foi ona faafeiloai ma le faaaloalo tele lava i le paia ma le mamalu o e o galulue i galuega a le Malo, susuga i faipule faapena o i latou uma lava o galulue i so o se galuega a le Malo. Faamalo le tautua, e viia le Atua. Manatua e tofu lava le tagata ia ma lona valaauina na aumai le Matai. O lea faafetai le tautua i lo outou paia ma le mamalu e o lo o tautua i galuega faale-Malo. E le gata foi se faamatalaga i totonu o Aotearoa nei, a o atunuu uma lava i fafo o lo o faafofoga mai ai lo tatou o tatou tagatanuu i atunuu e mamao, faapenaina lava o totonu o Ekalesia, o totonu o galuega o outou aiga. Faafetai tele lava i le tautua i so o se galuega, i so o se tiute o lo o valaauina ai e le Atua. Faafeiloai foi i nai tuaa sinasina, faafetai tele lava i la outou tatalo o lo o faapena ona outou tapuaia faiva alofilima o aoaoga a nai fanau. Ia faafetai faamalo o la outou fautuaga foi o lo o manuia ai ia polokalame i totonu i aiga. O le toe tepa lea i le aiga pei lava o le auga lea o lenei polokalame i aso lua taitasi, e vaavaai lava i le manuia o tatou aiga i le va o matua ma fanau, ia aua le manuia i le malosi i le tino maloloina o le loto, mafaufau, ia aemaise le itu faaleagaga. O lea e faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Outou uma lava ua mafai ona faafofoga mai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu po o fea lava e mafuta mai ai, po o totonu o le fale faigaluega, ia po o totonu foi o lau taavale, i totonu o maota ma laoa, o fea lava e maua mai ai e le gata i Niu Sila nei, o atunuu i fafo ma le tatou atunuu pele o Samoa. Ia e faafeiloai atu ma faatalofa atu au nei i le tinā, ona e tasi lava le taeao o le toe tepa i le aiga. Ia o le mea foi lea e faaumiumi ai se faamatalaga a au nei i le tinā, ina ia oo atu lava le lagona fiafia ma le faafetai ona o le alofa o le Atua i lou aiga ma lou foi aiga. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. E faafetai i le Atua ona pei lava ona ou avatu e le mafai ona faagaloina ia te au o le manuia i totonu o tatou aiga. O lenei lava vaega ou te tautau pea ma ou avatu i vaiaso Sa taitasi, ona o le taua lea, pei lava ona ou faamanatu ina ia afio mai ma ou sau e oo foi ia te outou o faimalaga atu i atunuu e fafo, saili manuia, o lo o i ai manuia i totonu o Samoa, ae peitai ane, na e afio mai i totonu o le tatou atunuu nei o Niu Sila, Atiae le manuia mo lou aiga. Faafetai, faafetai. E mitamita lava le loto ona vaai atu i kamupani o fale taavale. Paga le matagofie, ova i le 20 tausaga o nisi o tautua o le paia ma le mamalu o le atunuu, tamalii o le atunuu, o lo o taulamua, o lo outou fesoasoani i o tatou tagatanuu, tou fale taavale, fale inisinia, o fale tusi, o fale ofu, pei lava ona ou avatu, fale kamuta, e oo lava i le moavao, ua ou vaaia e i ai kamupani moavao, fale eletise. Ioe, ua tai 20 tausaga ma ona tupu, o pisinisi a o tatou tagata, o tatou aiga, ona tatau lea e na faafetaia le Atua, aua o Lona alofa na taitoaluaina lou aiga mai ai le filifiga, finafinau i mea lelei, faaeaina, manatua foi o tatou tagatanuu Samoa. A manuia le aiga Samoa, ia o tatou uma lava lena, mitamita ai o tatou loto, e oo foi, tulou lava, o le tautuaina i toe taimi o tatou tagata i fale maliu, lea e tulai mai foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, o lea e momoli atu le faafetai a le polokalame o le Toe Tepa i le aiga ia te outou uma, i le finafinau ua tulai mai ai i nei manuia mo tatou aiga. O lenei taeao, e faapitoa foi se faafetai tele lava i le aufaigaluega pei ona i ai le au galulue mai le Radio Samoa mai Samoa. Ou te lagona lava e au, tautuaina o tatou aiga, le tele o aiga o lo o matamata faapena ona silasila atu ma faafofoga i aso uma. Ia, ona o au ia o lea ou te galue atu i inei i Niu Sila, tasi lava le itula o le aso Lua, a o i latou na malaga atu ma tautuaina le tatou atunuu. Ia atonu tatou te patipatia foi lea ma faafetai ua iu ma le manuia fuafuaga a si o tatou atunuu Samoa, ia aemaise foi le aufaigaluega pei ona feagai ai. O lenei foi taeao, ia avatu ia faamaisega i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ua ufitia i le ao pogisa ona o le malaga a le maliu ma le oti, ae tau ia o le tatalo ia tapena e le Atua. O a toe sauniga, o a fuafuaga, o faigamalaga po o le faimalaga atu, po o le afifio mai, ia i ai le alofa ma le filemu o le Atua. Tatou tu i le upu a le Atua, mai Iesu ou te avatu lou manuia ma lou filemu ia te outou i taimi uma lava. Lona uiga, aua le popole o tatou loto, ave i le Atua fuafuaga uma lava, e ui lava i taimi o tiga, a o lo o i ai le Alii o taitoaluaina lo outou paia ma le mamalu i taimi uma lava. Atonu i lenei lava foi taimi, ia, ou te avatu ai le faafetai tele lava i a outou tatalo, faamanuiaga, mafai foi ona maua e au nei le tinā le malosi i le tino, loto mafaufau ma le agaga e mafai ona faaauauina ai pea le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga i nei tausaga, ia ma lenei foi vaiaso sa pei ona maua lenei avanoa taua tatou te toe feiloai ai aua se faaopoopoga o le tatou polokalame. O nei lava taimi, ia ou te avatu foi pe lava o tulaga masani. I ai le upu a le Atua mo tatou aiga i vaiaso uma lava. O le a ou faitauina atu le upu lea, ia ona maea lea i ai se taimi mulimuli ane ona ou faalauaitele ai lea. A o le upu ua ou aumaia mo tatou aiga, o lo o aumaia lea mai le Tusi a Eperu i le Feagaiga Fou, o lona mataupu e ono. O le faaulutalaina o le Eperu o lona mataupu e ono e faapea, Ia tumau i le faatuatua, e faamaoni le Atua. Ia tumau i le faatuatua, e faamaoni le Atua. A o le vaega o le fuaiupu ua ou, o le mataupu ua aumai e avea ma fuaiupu mo lou aiga ma lou aiga, ua maua lea i le fuaiupu e 19, e faapea, Ua iā i tatou lenā faamoemoega, pei o se taula o le agaga, e lē matosina ma ua mausalī. Fai mai le fuaiupu 19, Ua iā i tatou lenā faamoemoega, pei o se taula o le agaga, e lē matosina ma ua mausalī. A o le ulutala, ia tumau i le faatuatua e faamaoni i le Atua. Lenei taeao, atonu o lo o outou silafia tulaga o lo o i ai le tatou atunuu i lenei vaitau, ia po o le lalolagi atoa uma foi pei lava ona outou silafia le maliu o le tamaitai le tupu tamaitai. Ia, atonu se i avatu pea lau faamatalaga atonu la e fesili, aisea le a tatou talanoa ai i le tupu tamaitai. Manatua foi o le tupu tamaitai pei ona outou silafia lea ua outou faafofoga i le tele o tusitusiga o faamatalaga ua e silafia foi lo outou paia ma le mamalu. A ua ou aumaia le vaega lenei i le aso nei, e i ai le aoga tele lava mo le toe tepa i le aiga mo tatou aiga. O le tupu tamaitai pei ona outou silafia o lena ua tele outou ua faafofoga ma silafia foi, 96 tausaga. 26 ona tausaga na avea ai o ia ma tupu tamaitai. 70 tausaga o lo o nofoa le nofoalii, o lenei ua valaau le Atua. Ma o lea la ua faapena ua, lea ua outou faafofoga, le lalolagi atoa, ua faapena ona silafia. O ia foi o le taitai po o le tinā na avea ma taitai faapena i le pulega a Malo Aufaatasi e i ai Samoa, ia aemaise foi le tatou atunuu nei o Niu Sila ma le tele o atunuu o le lalolagi. I lenei taeao ua ou aumaia auā e tele se feau taua mo lou aiga ma lo'u aiga. Faaauau pea le tatou talanoaga ona ou aumaia lea o ni mafaufauga e faatepa i ai oe i totonu o lou aiga. Afai o oe i lenei lava taimi atonu o lea ua e faafofoga i le tala, o le a se lagona iā te oe le tagatanuu? O le a se lagona iā te oe le tamā, o le tinā? E ui lava, ioe, e moni, e le o se tagata o lou aiga. Ae ou te talitonu, na i ai lava sina vaega se sootaga na e lagona ai tailo ia iā te oe. A o a'u ia ou te tau atu, na ou lagona lava lou faanoanoa. Ioe, aisea? Auā o le tupu tamaitai na ou iloa talavou lona olaga i le 26 tausaga na ou faalogo ai i lana tautinoga o le a ia tautua ma alofa ma vaaia tagata uma lava i lalo o lana puleaga. Ou te manatua a ou itiiti lava o ou aoga i Malifa, Faatoa 9 ma ou tausaga o le a savali i le 10. Sa masani ona matou pepese i lalo o talie tetele lava i totonu o Malifa. Ma usu le pese e pei ona masani ai, atonu e faafofoga mai nisi o le tatou atunuu ma outou silafia. Usu le pese lea, God Save the King. A o le taimi lea o nofoia le nofoalii e le tupu o Siosi le Ono. Masani la ona pepese, God save our gracious King. Long live our noble king, God save the king. O upu ia. Ae ua tete'i lava i le isi taeao ua matou o atu, ae aumai le tala ia i matou tamaiti aoga o Malifa, fai mai, ua suia nei, ua maliu le tupu, a ua suia nei la le pese o le a matou pepese ai, o le Queen, po o le tupu tamaitai o Esapeta. O le a matou pepese nei God Save the Queen. E le galo ia te a'u lenā taimi, o le mea malie, e moni a o taita se te laitiiti, ae ta, sa ta lagona lota faanoanoa, auā pei o le tupu lea i aso ia i lo'u aoga a'e ia te a'u lava ia. Sa tele taimi sa talanoa i, i le tala lea o tala faasolopito po o le history. Sa faatonu foi e le tamaitai pule iā Laumatau, Phineas, Leiataua Phineas. Sa ia talanoa mai i isi o taimi, ta te tutū faasasao ma fai mai, ia e pese o le tupu lea, o lea i la vaaia le tatou Malo. Ia o taimi ia e le i tutoatasi le tatou Malo. Fai mai e tou pese ma faaaloalo, auā o le tupu o Siosi le Ono. Pei o le uiga lea o sau faamatalaga, na i ai foi le fatu na toto ai lo taita loto i taimi lenā. Ae ua tau mai i le aso lea, ua sui nei le matou pese, ua sui mai Elisapeta. O lea la, o se tamaitai talavou. O le mea ua ou aumaia ai, ona e uiga ese foi le lagona i lea taimi. ae sa faamatala, e leai ni televise i na taimi, o le mea moni lea. A o nai nai tala foi e aumai i le 2AP, sa faamatala mai ai o le teine talavou o Elisapeta o lenei ua avea o ia ma sui o lona tama o Siosi Leono, ua avea nei o ia ma tupu tamaitai. O mea ia na ou iloa e au i lea taimi. O lea ua tolu nei nofoaiga pei ona outou silafia, o lea ua oo mai nei ua sui ia Salesa le tolu, o lea ua ou ola au i le tolu o nofoaiga a Tupu, nofoaiga a Siosi le ono, Elisapeta le lua, o lea ua oo mai nei ia Salesa le tolu. Ae e i ai le tele o le taua o le nofoaiga a Elisapeta mo tatou lava ia, atonu ia te au, faatepa i totonu i o tatou aiga. O le mea ua ou aumaia ai, ona e molimauina o se aiga a Tupu o le tinā, manatua e toatolu ona alo tama, ae tasi le tama teine. E i ai foi la fanau a ana fanau, ma fanau a fanau a ana fanau. Lona uiga, e pei lava o lou aiga. E i ai lau fanau, ae i ai foi fanau a fanau. Ua i ai foi nisi o i tatou ua oo atu i le vaega lea, ua fa generations i lalo. Faamanuiaga ia a le Atua. Tatou te vaaia o ia o se tinā e ese le alofa i ana fanau ma fanau a ana fanau. E te, afai e te malamalama foi ma e silafia, atonu o lena e te silafia, tulou, le tele o faamatalaga o tusitusiga, o taimi e mafuta ai le tupu tamaitai ma lona alii, lea faatoa maliu atu nei e le i leva ni tausaga. Ae e i ai taimi e tele lava e faaali mai ai o ia ma lana fanau, fanau a fanau. O le mea ou te fia aumai e taua tele, ona o le tinā e talitonu i le Atua. Talitonu i le Atua. Tonu a e mulimuli ia i talaaga o Elisapeta ma lona aiga, e lolotu le lotu Egelani. A e vaai ia i taimi o faailogaina o taimi o le Kerisimasi, ave, e le gata i le lolotu, ae oo i taimi e te vaai, atonu pei foi lava o le tatou, tele o taimi o le isi e le alu i le sauniga, a o le taimi o le Kerisimasi ma lotu faapitoa, e ave ai lou aiga ma o tatou aiga i sauniga ia. E vaaia le tupu tamaitai ma lona alii ae le i maliu, ma fanau, e o uma i sauniga a lotu. Tou te vaavaai ia i televise, o tusitusiga i nusipepa, o faasalalauga. O lo o i ai sauniga uma, lotu o le aso maliu, le Kerisimasi, o le Eseta, taimi uma lava. E oo lava foi i taimi o o faaipoipoga a lona aiga, e oo i taimi o maliu o lona aiga, e muamua lava le Atua. Pei o le mea lea ou te avatu i lenei taeao. O lana saunoaga, lea na faasalalau mai ma ou faalogo i ai e ese le manaia. Na ia faaaogaina le upu lea, fai mai, lea na ou aumaia nei e avea ma auga o le tatou upu o lenei vaiaso. Fai mai a ia, I have this hope as an anchor for the soul, firm and secure. Fai mai o lona Atua, e i ai lona faamoemoega. O upu lava ia mai fofoga o le tupu tamaitai. Na ou faalogo lava au i ai. O lea ua ou aumaia i lenei taeao, ua ia saunoa, e i ai lou faamoemoega i lou Atua. Fai mai ua iā i tatou lena faamoemoega e pei o se taula. Se taula o le agaga e lē matosina ma ua mausalī. Ese le manaia. O le ala lea ua ou aumaia ai le tala lenei ma tatou te talanoa i ai ma faamanatu i o tatou aiga, e tele le feau na aumai e lenei tupu tamaitai i o tatou aiga. Atonu o lo o e faafofoga mai ma e fesili pe aisea, what's the connection of the Queen and my family? O le tele ia o le fesootaiga. O se tinā faatuatua i le Atua. O se tinā e tapuai i le Atua. O se tinā e alofa i lana fanau. Manatua foi, tulou lava le aiga tupu, oka le tele o mea ia e tau e tatou i aso nei o le scandal, po o mea e tutupu i totonu o aiga, tulaga na i ai, natou te silafia mai lava foi ia Perenise Salesa, ia ma Princess Diana ma tulaga uma o fanau a fanau. Ae o le mea ou te iloa, e le tea ai le alofa o le tupu tamaitai i totonu o lona aiga tupu. E i ai pea mo lana fanau i taimi uma lava. Sa i ai pea atonu e faapena foi tatou. O se aoaoga lelei mo i tatou uma lava matua i ai, pai e oo lava i le nofoaiga a tupu ma e i totonu o le aiga a tupu. A i ai le alofa i fanau, savavali i le finagalo paia o le Atua e toe taitai mai le fanau i totonu o le, o le, o le faatuatuaga faakerisiano. O lea tatou te vaai ai tele o tusitusiga i ai taimi, i ai faaletonu, ae taumafai lava le tupu tamaitai lenei tinā, tulou, e taitai mai lava lona aiga i ala o le Alii. E te vaai i ai, e fai papatisoga o tamaiti. Ese le manaia, faaali mai papatisoga o tamaiti, lana fanau, papatisoga o fanau a fanau e faasalalauina mai. O se faataitaiga lelei ia mo tatou aiga, mo tatou tagata. Tele o isi tupu o isi atunuu latou te lē faataunuuina nei fuafuaga. Ae o le tupu tamaitai o lo o pulea Malo aufaatasi, o le tele ia o faataitaiga lelei o lo o ia aumaia i totonu o tatou aiga, ina ia faatepa i ai i totonu o tatou aiga i aoaoga. Se tasi taua, o ananafi na ou faalogo i le saunoaga a le alii o Salesa ua avea nei ma tupu, auā ua avea nei ʻo ia ma tupu. Na ia taua foi le upu lea, fai mai foi iā ia e faalagolago i le Atua. Fai mai, the prayer of my heart, e faalagolago i le Atua, o lau tatalo i lou loto ou te faalagolago i le Atua. A e faafofoga i ai ma e toe silasila, aua e i ai le tele o taimi na e mafai ona toe faasalalau mai ai faasalalauga o ia tulaga. Ae o mea ia na ou pikiina mai le tele o taimi ma ou manatu e ese le taua mo tatou aiga. O lea na totō le fatu e le tinā i lana fanau, ua ia silafia le taimi, pei ona i ai le taimi lenei, ese le matagofie. Na ona maliu lava o le tupu tamaitai, faatino uma tulaga pei ona maea ona tapena e le tupu tamaitai ma le faigamalo. E le i i ai se faapea se i faatali. Ae tou te silafia foi le matagofie, tulai mai foi ia le tupu o Salesa. Ese le matagofie o le mafutaga mafanafana. E i ai le upu faa-Peretania, relationship i le va o ia ma lona tinā. A e silasila i ai ma e faafofoga i ai, pei e malie i lau faalogo foi, pei e malie. Ae alu alu lava tala a le, a le tupu po o Berenice Salesa ae le i avea ma tupu, e alu alu lava ana tala fai mai, thank you mummy. E oo nei foi i le taimi i lana tautinoga ae fai mai, thank you mama. Ona e iloa ai lea i ina le tele o le mafutaga mafanafana i le va o le ua avea nei ma tupu ma lona tinā. E tele ia le relationship po o le mafutaga mafanafana. Atonu o mea ia, lea foi e manaomia i totonu o tatou aiga. Vai e oo lava i le tupu o le lalolagi ua avea ma tupu, ae na te taua lona tinā. There's a real relation po o le connection po o le mafutaga mafanafana fai mai ai a ia i ana tala e fai i luma o tagata, thank you mummy, thank you mama. E le ni tala fatu tala nei, a e faafofoga i ai ma e silasila i totonu o le televise. E i ai taimi e saunoa faapena ai le ua avea nei ma tupu, Salesa le tolu. Ona e iloa lea, e i ai le mafutaga lelei i totonu o le aiga. Ua maea ona tapena e Elisapeta le aloalii e avea ma tupu. Tasi lea vaega taua, i totonu i o tatou aiga i tamā ma tinā. O le ua avea ma matai i totonu o le aiga, le tamā o le aiga, le tinā o le aiga, e le faapito na o tinā se tala, leai. O le valaauina o Elisapeta e avea ma tinā o le lalolagi i, i Malo aufaatasi. Ua avea ʻo ia ma tinā o le tupu tamaitai o le tinā. Faapena foi le taua o lou valaauina o oe o le matai i totonu o le aiga, o oe le susuga i le faafeagaiga i totonu o le Ekalesia, o oe o le taitai, o oe o le tausi Matagaluega, o lau Afioga le Patele, lau Afioga le Epikopo, o le tamā i totonu o le aiga faaleagaga. Ese le manaia o aoaoga o lo o aumai. Na ou matamata anapō i le omai o faifeau Ekalesia ma latou taʻutaʻu mai lo latou faafetai i le Atua ona o le tupu tamaitai o se tinā kerisiano na ia totō se fatu lelei i totonu o lona aiga tupu, lana fanau, aemaise o le atunuu o Peretania ma aemaise o le lalolagi i nuu o lalo o le Malo Aufaatasi. Ese le manaia, ae aumai lava i totonu o aiga, ua maea ona ia aoaoina ia le ua avea nei o Tupu Salesa le tolu i le finagalo o le Atua. Na taua foi e Tupu Salesa i le lua aso talu ai, na ia taua ai, O lau tatalo, ia alofa le Atua ma ia taitai ia te au i nei taimi i lau galuega o le a fai. O le fiafiaga lea i le loto, o a mai o tatou aiga, po o tatou aoao ea i outou alo ma lau foi fanau, ina ia i ai le alofa ma ia faapena ona savavali i ala o le Alii i le tatou savaliga. Atonu o le tatalo uma a le tamā ma le tinā, a mavae atu ia o le matai lelei, ae ua maea ona ia faataatia i lona atalii po o lona afafine o le a avea ma matai tonu i le aiga, ni faataitaiga lelei, aua o le mea taua lea lea ou te pueina mai. Ua maea ona tapena e le tupu tamaitai ia Salesa e avea ma tupu. Ua a mai tatou i totonu i o tatou aiga? Faatonu, tulou lava le upu faigofie, faatonu lau fanau ma aoao le tama ma le teine e tusa ma ona ala pe o upu a le Atua. Ioe, fai mai, a oo ina matua e le toe tea ese mai ai. O le mea lea ua ou aumaia ai, ne i faapea, aisea ae mai ai le maliu o Elisapeta i i i totonu i lenei taimi? O le tele ia o le lauga lea e i ai i totonu i i. Tele le aoaoga, tulou lava lo outou paia ma le mamalu mo lou aiga ma lou foi aiga. Tuu atu la outou faatetia mo faasalalauga faapisinisi. Ia a maea ona toe aumai lea se i fai lava sina faaopoopoga itiiti ona tatala ai loa lea o le tatou telefoni aua e manaia foi le aumai o outou finagalo mo oe. O le a se taua o lenei tupu tamaitai i lou aiga ma lou foi soifuaga, o le a se aoaoga taua ua e maua mai ai? Faafetai la outou faatetia,